Di depan, kita ada Nikon D90. Ada suara aneh seperti bergetar di dalam kamera. Ada pesan IRR di layar. Langsung dibongkar, buka baut viewfinder. Buka baut di bagian bawah. Angkat bak panel setelah lepas baut. Lepaskan front panel kemudian. Buka panel kanan dan kiri. Lanjut dengan lepas panel atas. Setelah lepaskan semua konektor, pisahkan mainboard. Juga lepaskan board drive di bagian atas. Lepaskan kapasitor. Pisahkan frame mounting dari struktur utama. Lepaskan motor drive dari bodi. Coba kita lihat lebih dekat. Ada retak rambut pada gear motor. Kita ganti gear yang baru. Setelah semua dirakit kembali, langsung kita tes. Apakah masih ada pesan RR seperti sebelumnya? Semua kembali normal tanpa getaran. Jangan lupa follow untuk informasi lebih banyak mengenai gear keren terbaru.